Lamsogo khajani takhuk tei bukhuk songno. Phaidi chwng Elembak Kwtharni kok tangsa tangnwi khna lainai. Luk swima kothoma kahamni rembani tang 12ni simi tang 14 jora. Oro kok bokhorok swijak tongo, biyadi chajakno Jisu hamrwmani. Phaidi chwng khna lainai. Salsa Jisu town khungsao tongmani, aro bwsak gwnangwi biyadi chajak borok khoroksa tongo. Bo Jisuno nuk kheno pwtapsa klaiwi hai hwnwi koiwi kha, "Hodasa, nwng ano hamrwna khe hamrwui mano." Jisu yak phologwi bono tangwi, "Hamdi, ang naio," hwnwi sakha. Logi logino a borokni biyadi kwmaui thangkha. "O kokno kebono ta sadi," hwnwi Jisu sakha. "Thangdi, ochaino thangwi phunugwi di, nwng tabuk hamkha hwnwi lukuno phunukna bagwi Musi rathar di hwnwi dagima haino ratharwi di." Kaitorni Elembak Kwthar khnamani joto khnai tongnai takhuk tei bukhuk songno Kaitor hamari kupulung khe rithung. Amen.